Yn y fideo yma, ni'n edrych ar fel mae defnyddio Google Classroom mwyn casglu a marcio gwaith sydd wedi cael ei wneud yn wreiddiol ar bapur. Nawr, rannes i fideo sawl mis yn ôl yn dangos i ddisgyblion fel i ddefnyddio camrau ffôn i uwchlwytho tasg, ond mae rai fi ddiolch yn fawr iawn i Johnny Williams o adran ffiseg yr ysgol am ddangos y broses marcio i fi a pa mor hawdd mae hwn yn gallu bod i ni fel athrawon. Agorwch y dosbarth ar Google Classroom yna ewch i tab Classwork. Cliciwch ar Create, Assignment ac yna gosodwch deitl a chyfarwyddiadau i'r aseiniad fel arfer. Dewiswch ddyddiad cae ar gyfer yr aseiniad ac yna cliciwch ar y botwm Assign. Beth am greu topic mwyn cadw'r aseiniadau sy'n cael ei gwneud ar bapur i gyd gyda'i gilydd. Dewch i ni gael pip nawr ar fel bydd y disgybl yn defnyddio app Google Classroom i dynnu llun o'i gwaith ac uwchlwytho fe i'r aseiniad. Dyma olwg o Google Classroom ar ffôn y disgybl. Bydd y disgybl yn gallu clico ar Classwork ac yna ar yr aseiniad ac wrth lusgo gweilio'r ysgrin i fyny, fe wela nhw'r botwm Add Attachment. Mae'r ddewislen sy'n ymddangos yn rhoi'r dewis Use Camera. Mae'r disgybl yn tynnu llun o'r gwaith ac os yn hapus yn clicio Use Photo. Yna bydd y llun yn uwchlwytho i Google Classroom a gall y disgybl glicio ar y botwm Hand In. Nawr bod y disgybl wedi cyflwyno'r aseiniad, dewch i ni gael edrych ar fel mae defnyddio Google Classroom i farcio'r gwaith. Nawr, allech chi wneud sylwadau rhydd, neu fe allech chi ddefnyddio polisi marcio iaith yr ysgol sydd yn edrych fel hyn. Sydd yn edrych fel hyn. Fi wedi llwytho'r polisi marcio iaith yma mewn i Google Classroom yn barod mwyn cyflymu pethau, bydd fideo arall ar hwnna yn y dyfodol. Dyma ni nôl yn Google Classroom rathro, felly dwi'n mynd i fynd i'r aseiniad ac agor gwaith y disgybl. Mae'r llun yn llwytho ac mwyn dechrau marcio, dwi'n llusgo bocsys dros y ddelwedd ac yn gallu gadael sylwadau rhydd yn y ffenest sy'n ymddangos. Mwyn defnyddio polisi marcio iaith yr ysgol, dwi'n dod i'r ochr dde ac yn dewis y botwm sy'n dweud Comment Bank. I fi'n llusgo bocsys, fel o'r blaen, ond y tro yma yn copio ac yn pasto'r sylwadau o'r polisi marcio iaith. Yna, dwi'n dychwelyd y gwaith yr disgybl mwyn iddyn nhw cael gweithio ar y cywiriadau. Mwyn gweld y sylwadau, mae disgyblion yn agor y dosbarth yn Google Classroom, yn mynd i'r tab Classwork, yn dewis yr aseiniad, yn clicio ar View Assignment ac yna yn clicio ar y llun. Mwyn gweld sylwadau'r athro, mae angen clicio ar y 3 dot ac yna dewis Open in a New Window. Y tro yma, mae'r disgybl yn gallu llusgo bocsys dros y llun a teipio eu cywiriadau yn y sylwadau ar yr ochr dde. Neu wrth gwrs, byddai modd i'r disgybl i uwchlwytho llun newydd o ddarn gwaith wedi cael ei ail wneud. Unwaith bydd y disgybl wedi gorffen gwneud sylwadau, maen nhw'n cau'r tab ac yna'n clicio ar y botwm Hand In am y tro olaf. A dyma ni nôl ar olwg yr athro o'r darn gwaith, ble ni'n gallu gweld sylwadau'r athro a'r disgybl, a nawr gall'r athro benderfynu ar radd terfynol i'r dasg yma, gadael sylw cyffredinol yn y private comments a'i ddychwelyd am y tro olaf. Nawr, ydy'r broses yma yn gyflymach ac yn rwyddach na casglu llyfrau'r disgyblion mewn a marco nhw'n draddodiadol? Wel, nagi, dyw e ddim. Ond, mae yn mynd i ddatblygu hyder staff a disgyblion wrth ddefnyddio Google Classroom. A hefyd, mae'n ysgoi'r sefyllfa ar hyn o bryd ble byddech chi felly'n gofod casglu'r llyfrau mewn, cwarantino nhw am bythefnos, rhedeg nhw trwy sheep dip, shredo nhw, llosgi nhw, roi nhw nôl at ei gilydd, marcio nhw, cyn bod chi'n gallu roi nhw nôl i'r disgyblion ar ôl bythefnos arall y cwarantine. A bydd sgiliau digidol y disgyblion hefyd yn elwa wrth i nhw ddysgu shwd mae tynnu llun ac uwchlwytho ffeil a'i gysylltu i aseiniad ar Google Classroom.